Kokthai to jai hok wrong right jengnani wngkha to hai si kok ang khai khao toni me sai ma sai ma khibo. Borom gwnang SDPO. Dai repeat khaina borom gwnang. O hasteni Rangchak Tripura hani mung gwnang sajla. Teliamura sub division ni SDPO Prasanna Kanti Tripura block khwlaimano twiwi kwbangma swngmung achaijak. Ang keboni bumung harya. Ke bodolni bumung harya, phiya ba koktwma swiblaio, kainwi kaitham koktwma swiblaio nukha je borom gwnang Prasanna Kanti Tripura ganja lutpat khaimani rang bai opungya wngwi tabuk sorkari on duty obosthaio pailaiya hoilaiya khai block khlaio. Ang o police prosason no support khai kok samani ya, yakhaiba Prasanna Kanti bo khoroksa Tiprasa ni support khai kok samani bo ya. Kok khai o jaga se thango, rik sakai, rwk sakai, kwbangma soton jati wng phainai hai se. Tabuk police sabo. Police kebo ya, nini ani bagwino police, nini ani jala jwngjal tong kesep wngphuru police nango, prosason nango. Bo khoroksa prosason level ni rank o sebok. Boni je blog o follow khai naikha ang, ayang namni brena phani tokma kosom da hinai, tokha kosom da hinai. Kainwi kaitham koktwma swimung bwlai manmani. Bumung no harya keboni hai si kok. Koktwma thumnai rok prai somoino daga sopa waisa waisa bujak tojak wngo. Aphuru hwnkhe police samung nangjago police no. Amo khoroksa koktwma thumnai no hai phano ang jeta legal abono sao. Police no hamjagwi, Prasanna Kanti no hamjagwi kok samani ya. Bini blog o je follow khai naimani ang aro o ani bektigoto babi ya. India Penal Code ain onujai bini blog o jeta nukmani aro o wrong yakhe ba obo hai hamya video publish khaijak kwrwi yakhe ba upload khlaijak kwrwi. O je Prasanna Kanti Tripura SDPO ni against o je swinai rokno ang sana muchungo. Oro o Tiprasa bwsa simi ya, Khowai hangkhorni bisingo jotoni se red zone jaga hwnkhe phekjaknai manwi yorlaimani, chalaimani, naharlaimani, drugs baniya hwnkhe Chakmaghat, Jaijor yakhe ba bridge ayang nani sorkari forest park o thaio. Ang sak phang koktwma thumkha aro khijajago. Ang koktwma hoka SDPO no phaikha. Legal o bo aro o raid khaikha, mankha burung burung, abono block khaikha. Tini koktwma thumnai rok abono video khaimani khai kunu swngmung kwrwi. Prasanna Kanti Tripura aro o block khaimani hinkhe swngmung achai thangkha. Orono sap clear dud bai twi hai khe, tokha bai boga hai khe kwchwng khe nukjago je kungthai bara ya khe bo Tiprasa rok raida ni bisingtwi, kerong ni bisingtwi, kerong raida rakhokjak ni bisingtwi, ari ni bisingo kokthai ari narwgwi sawi samungo yapri bari bo tini haimani swijago hai siko. Je jaga o Maharaja no se khan ki kwbangma word use khlaikha hamya hinjago hinkhe ba tini Prasanna Kanti bo hinjak sini no. Kubui kok sana thangkha yogo bwkha. Bobono yo bini block samung kahamni bwthai Yakhai ba samung kaham khlaimani bini bwthai datino mankha. Abo kubui. Abono yokkha, kirikha tamo o je koktwma bwlaio swinairok borokni bohogo ta lathi tongkha. Na abo ya ble? Block khainani to jotoni odhikar tongo. Bo simi ya ble oro block khlainai ba? Phatar haste bo kwbangma SP, SDPO, nini SSP, IG, DIG, borokni bo to block tong ble. Borok nokha bahai nuhurliya ba? Sari kaham Susila kok ya saima tongo. Nini dara o mwkhang le tei ta, tamnani thabai loti songjak hai phano amtwi rok hwnkhe ang oro buini bwsani kok tini thaisa phano sapul glak. Bahai khe amole ang proud tongo, hamjago ang khoroksa Tiprasa o hani bwsa, ang Kokborok sanai, Kokborok bai sanai hai se kok. Je rinai rimano sotonwi ani mo Facebook live rino hai se kok. Ang khakla bui proud tongo, Prashant Kanti Tripura khoroksa oi rangchak Tripura hani mung gwnang sajla bo. Bahai khe himale bini samungni bisingtwi o Teliamura amchaio tabuk drugs yornairok bai drugs baniya khlainairok ekdom thor thor hai se kok. Nwng khai tamungwi phaiya sa oro, o je koktwma thumnairok, je Prashant Kantini against o kok sanairok. Khoroksa no swng phaikha, oro bo somaj drohi, somaj o gwdalya, o samung tamung khlai, phekjaknai manwi tang baniya khlai, boro thwi tong. Duniya no ringthu sung sithu hwnwi tini Prashant Kanti block khai phuru khai ganja lutimani rang bai bohok pungliya block khaiwi rang ajinani lama. Soito khe amtwiya. Kubui ya boya. Kirikha Prashant Kanti no. Bini block wngkha buini soliya lukurok hamjago bono. Damsa publish upload khlai rikhe no waisa baino 5K, 6K, 10K rok wngwi thango. Hwnkhe to kirima sakha. Kubui kok hai abo si. Aptwi rok wngmani hamya. Tabuk social media jug, social media twi no bui swrwngo, social media twi no bui follow khaio, social media twi no bui phunuk laio. Nwng bo phunuk di ta, jani ja samung ni bwthai no, nono sabo objection khai kha ba. Prai somoi nogo police checking khlaio, boni kortibo ma khainai, kintu sorkar ya khe ba hapang kisa system ang wrong le saya, hai phano tai kisa wansugwi rak, kerongni bising tei bo kwrak khe rakhugwi rikha hwnkhe tei hamjago. Mojbur borok yokna kwrwi, tamo romdi example, Z category VIP rok phaikha. Police ni khomota kwrwi lama checking o borokno kasunani, nini SDM, DM, borokni gari special checking o, phiya ba fraud borok, tomung SDM ni plate thepawi, SDM ni plate thepawi malkhungo phaikha hwnkhe, police ya khe ba traffic le bahai khe bo confidence bai sai mannai ba obo SDM no phaio hwno. Sorkar ya khe ba hapang oro bo police ni naga checking o SDM lai thangwi no Z category ni VIP lai kheno kaisa horn pungnai jat ya khe ba system obo hai khaidi. Confirm, tabuk le thangkha DM. Fraud borok phaikha hwnkhe mo, fraud hinwi sai mani jat, hao buya twi buya khai birkhung swnam mano hwnkhe o je signal o je kaisa horn swnam manliya diba? Swnam man ble? Nini minister gari laikha hwnkhe, minister malkhung laikha hwnkhe, DM, SDM laikha hwnkhe, nini chief secretary to jai hok abo bini to alada escort no tongo, bono to sini horo. Hapang aborokno sai tongkha hwnkhe belai hammani, ang hapangno ni against o kok saya, hapangni system no bo against o kok saya, hapang je system raida swnamano ang bono against o kok saya hai si kok, phiya ba ang o ha, kaisa Bharat ni nagorik ni hisabe kisisa hapangno jukti rimani kok si. Kok khe arsa thango. Helmet kwrwi chalok phaikhai, license kwrwi chalok phaikhai, police prai somoino chwng sai mano license kwrwini phan bwswk phai. Kintu 200 taka, 300 taka bai police Prai somoi helmet ari license kwrwino yakarwi rohoro. Tamungwi yakar? Swngmung phaio. Chwngbo sai mano. Police beyani khaio aro. Phiya ba boni thani license ni kwrwi ni malkhung motor khai, bike motor khai, aboni fine bwswk phai bo riwi si baiya. Hwnkhe tini ain rokhok se bokhok wng thango, dustokari rokni bagwi. Rokhok baddoye bokhok mango. O je dustokari rokni bagwi, o je helmet kwrwi, license kwrwi, kagoj kwrwi chaloknani bagwi. Nini kaisa kaisa ni malkhung tabuk prai se boino tong, prai jaga nukjago. Nini license kwrwi, helmet kwrwi, nini tam tamo kwrwi. Abono police sompuno seize khlai mano. Phiya ba khlai ya ble. Request khaikha hwnkhe time sankha hwnkhe time ri tong ble chwng nuk ble. Police ni samung thik thik no khai thangna hwnkhe tini oro o khe oro simiya haste o kwbangma malkhung business khlainai rok mai masa glak khamo. Abo kubui. Borokni ain, borokni kerong rakhokjak borok o samung khainai. Je aboni against o bachak hwnkhe ba nwng hamya hwnkhe ba nini bagwi boto kerong raida rakhokjak, nwng boto thangmano kuchuk dorbaro. Prashant Kanti tini tumung vlog ni bisingtwi oro o dabang phunuk tongkha. Nwng tam khai tongma? Mamla khai tei bini saka o. Tabuk swngmung khai kusuwa khai mo se. Bo ang challenge khai rwgo SDPO Prashant Kanti ni je vlog khaimani video. Kaisa angle o phano, kaisa video phano, kaisa jaga o phano aro wrong kwrwi. Kerong raida rakhokmani bisingtwi aro Omor Sokchaya bwrwini mwkhang phunukjakya. Ang bo follow khai tongo bono. Borok hai sinai nungai borokni follow khai no ang sakphang tini suk jora. Hwnkha khai lwngkano nangya mano sengla. Kwbang sengla. Kerong raida bongni yaphao sengla. Chini kwbang tongmani kwrwi khe sengla. Hai khe ma bo chaya ta. Abo swk je sana naio. Ang proud tongo, jati dophani bisingo obo hai borok tongna nango. Ang khe Ishwar no se diyaio je Prashant Kanti Tiprasong hai officer ya khe ba borok hai je sinai nungnai chwng nang le. Tabuk saka hwnkhe sotoni phai kwbangma tongo. Haste o NGO rokbo nini borom gwnang chini Raja Khora Aguli o tong tongo bo Sojol sir, UTF Foundation ni. Borok hai borokno nango chwng. Nini kwbangma kerong kwrwng tongo. Borokni tamo ba intention, sentiment. Is, mo mwtwi khe vlog hai khe phunugwi aji phunuk khai, jotono vlog khailai khai, chwngba bohok se dail kwlai glak bwlwi. Ei jinista rok bono ni uansukmung hamya. Ang proud, salute, sarik jorani chini borom gwnang sir Teliamura SDPO Prashant Kanti Tripura no lagao hai sikok, lagtwi raho. No problem. Abo bui sarirok raida kerongni rakhogwi nwng khlai tongo, kebo bachai maya sir hai sikok, rwswrwdi, khaidi vlog, chwng nainai tongo. Aswk wng sidon, belai belai laikha hwnkhe ba, ma phailini tei ko bare bare chwngbo hai sikok.